Au nord-est de la province de Zamora et en pleine terre de champs, on trouve le complexe des Lagunas de Villafafila. Autour des zones inondées, on trouve un territoire dominé par les terres de culture et où habite un des oiseaux les plus emblématiques de Villafafila, l'outarde barbu ou grande outarde. Environ 2000 individus de ce grand oiseau vivent ici, formant la plus grande population au niveau mondial. Pas un muret, pas une clôture, pas une ligne électrique, de grands espaces de liberté. L'outarde est omnivore. La partie végétarienne de son menu est composée de feuilles, pousses, rhizomes, bulbes et baies. En ce qui concerne la partie carnée, on note principalement des insectes, des vers de terre, des mollusques, des lézards et des micro-mammifères tels que les campagnols. L'outarde barbu est un oiseau de grande taille, majestueux, le plus lourd d'Europe, à l'allure puissante avec une poitrine saillante. Sa taille peut atteindre 1 mètre, le mâle a une envergure de 210 à 240 cm et un poids qui peut atteindre 17 kg. La femelle a une envergure de 170 à 190 cm et un poids pouvant atteindre 4 kg. Mâles et femelles sont différents. Le mâle porte un dessus roussâtre barré de noir. La tête et le cou sont gris. De grandes plumes blanches, raides, semblables à des poils, ornent les deux côtés du bec. Ses barbes apparaissent vers l'âge de 3 ans et poussent régulièrement jusqu'à 6 ans. La grande outarde mange durant la journée. Elle se tient alors en petit groupe, déambulant à la recherche de nourriture, tout en restant vigilante au moindre danger. Pour impressionner, le mâle renvoie sa tête en arrière, redresse sa queue et gonfle vers une poche située sur le devant du cou. Il dresse ses longues moustaches et se contorsionne. La parade nuptiale du mâle est particulièrement impressionnante et spectaculaire. Il ébouriffe son plumage, gonfle une poche gulaire tout en écartant les ailes. Enfin, il piétine sur place en lançant des aboiements graves. Méconnaissable, il ressemble alors à une grosse boule de plumes d'un blanc immaculé.